صباح الخير حبوباتي، حبيبه حباتي، j'espère que vous allez bien. شوفوا البنات، ما شفتونيش parce que راني داخله في واحد الحالة هكا، ça va pas. المهم نقولوا الحمد لله، الحمد لله يا ربي. C'est moi ce qui me dérange le plus البنات هو la tension، فهمتوا؟ Donc j'ai rendez-vous، انا قلت لكم le 7 juillet avec généraliste تاعي. Après بعثني عند واحد psychiatre et tout ça باش نروح l'hôpital de jour وتشوفوني pour je faire des thérapies en groupe، فهمت؟ L'hôpital de jour هذا البنات قلت لكم ندخل في الصباح ونخرج العشيه، ولا نروح العشية toute l'après-midi، deux fois par semaine، trois fois، comme je veux en fait، comme je peux. المهم ما علينا. شوفوا البنات، على حسب الصرا لي ديك النهار اللي ما فهمتوش. شوفوا البنات، je vous remercie beaucoup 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 pour votre soutien، pour كاع les jolis commentaires اللي بعثتوا لي البنات، قريتهم، مازال juste ما رجعت، سمحوا لي، c'est tout. المهم بنات، l'histoire اللي ما فهمتوها، اللي ما فهموش، نفهم لكم. هذيك النهار قلت لكم كي عيط لي mon ex كان في الدار هو الولاد، قال لي نشين كي raccrochit عليه زاد جا. البنات انا raccrochit و je l'ai bloqué، je l'ai effacé téléphone. زاد جا حدا الدار هنايا وعيط لي، il est tombé sur messagerie وخدا لي message. حنايا هنا لتحت واسمعوا الولاد، هاي امكم ما حبتش تخليكم تدخلوا للدار، ما حبتش تخلينا ندخلوا للدار تاعها، فهمت كيف دار لي؟ Donc هذا هو الشيء انايا اللي ضرني، c'est par rapport ولادي. Sinon انا comment dire، ولادي qu'est-ce qu'ils vont penser de moi؟ Sinon قلت لكم المرحلة هذيك تاع الانفصال هذيك اللي مازلت je me suis pas détachée de lui ولا مازلت نحب ولا حاجة كيما هاك، c'est ça y est، c'est terminé tout ça، parce que ça fait un moment qu'on est plus ensemble، d'accord؟ كاينه عشره، كاين ملح، كاين ولاد، كاين حوايج كيما هكا، OK، mais pour l'accepter encore، je l'accepterai pas البنات. والله انا مديره الوجه juste الولاد تاعي، c'est tout، parce que حاكمني من اليد اللي توجعني، parce qu'on est passé au tribunal ça fait pas longtemps par rapport الولاد. Donc الولاد maintenant كانوا دايرين calendrier، maintenant قالك عندهم 15، عندهم 13 et tout ça. نهار يحبوا يجيو يشوفوني فيه، يجيو يشوفوني فيه، c'est tout. يعني on va s'arranger entre nous. Mais bon، هو des fois يبلوكيني في les numéros téléphone تاع ولادي، des fois يعيط عليهم كي يهضروا معايا، ما يخليهمش يجيو يشوفوني، حوايج بزاف كيما هكا البنات، il me tient par ça. Bon، شوفوا البنات، انا j'ai bien réfléchi parce que الراجل هذا اللي طحت فيه انا راجل نرجسي البنات، فهمتوا؟ قاعد يلعب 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 بالمخ تاعي، قاعد يلعب ب la santé تاعي، قاعد يلعب بشي كلش، فهمتوا؟ C'est راك تعرفوا النرجسيين كيف مدايرين البنات، فهمتوا؟ Donc انايا شوفوا البنات، انا cette relation-là j'en veux pas، merci، j'en veux pas. المهم انا قررت البارح قعدت وحدي هكا، كتبت واحد الورقة هكا البنات، le contre et le pour. Dites le contre plus que le pour. Presque, il n'y a pas de pour là, il n'y en a pas. Donc j'ai pris une décision البنات، ندير حياتي كيما تعجبني البنات. C'est vrai، انا pour l'instant انا ما نخممش ندير حياتي يعني مع راجل ولا حاجة هكا. الحياة بالنسبة لي انا c'est pas راجل، c'est tout، c'est خدمه، c'est faire des connaissances avec des nouveaux amis, voyager, يعني faire il y a plein de choses, travailler, surtout moi la lecture j'aime trop, j'aime bien découvrir des choses. البنات انا القراية القراية قرايه المخ تاعي البنات، نحب نسمع بزاف الناس القاريين هكا cultivés، نحب نسمع بزاف البنات. C'est dommage، je vais plus à la bibliothèque كيما بكري. Je crois je vais faire une carte باش نروح نجيب des livres et tout ça. بكري كنت نقرا هذا الشيء. La seule chose البنات، la seule chose. اللي تريح لي المخ تاعي هو القراية البنات. نتغدى البنات، نتغدى من القرايه، المخ تاعي. المهم بنات، حنا نعيش حياتي normale. ولادي الله غالب، je peux rien faire، يكبروا ويجيو وحدهم façon dans quelques années. ما عندي واش عندي البنات، هذا الشيء اللي مكتبو عليا ربي. Je crois je suis pas la seule femme que je suis comme ça. يعني ربي معنا، احنا واش نديرو؟ هذا الشيء اللي مكتبنا ربي tout simplement. C'est vrai, c'est dur une maman ما تشوفش ولادها tout le temps, mais البنات، si je continue comme ça, je sais pas qu'est-ce qu'il va me faire cet homme encore. Il est malade mental, ça va pas. البنات، انا ما حكيت لكمش كلش par détail. Si نحكي لكم vraiment par détail البنات، vous allez péter un câble. المهم بنات، سمحوا لي، c'est tout، ما قدرتش نكمل الفيديو هذا. شوفوا البنات، toujours que je serai en sécurité، نقول لكم bien en sécurité، يعني بالك je vais partir d'ici peut-être, je sais pas quoi، ما علاباليش انا. المهم صراحة نحكي لكم vraiment par détail qu'est-ce qu'il m'a fait cet homme. راسكم يحبس يا البنات، اقسم بالله العلي العظيم. Moi, je vous souhaite une bonne journée. Bisous, نحبكم، موت عليكم. Et merci, merci, merci beaucoup pour votre soutien. C'est très gentil de votre part. Je vous aime beaucoup. Ciao.